Ricibi un cordial saludo di bo amigo Boysie, Edmond Isidora directamente for di e studio aki di Solucion TV. Sperando cu e paz y amor di Dios ta reina den boso hogar. Nos ta contento cu bo ta permiti nos atrobe ta den bo lugar cu un programa otro, e programa number nuebe. Si acaso esnan prome no ta conoci pa bo, tur ta riba YouTube cu Facebook. Tira un tag anto wak nan anto lo bo comprende mas miyon di e programa. E programa di di ultimo tabata pasa a base di astronomia y ciencia y asuntunan. Wel, e programa a lanta hopi stof. Riba Facebook e na bira loco. Hopi preguntanan a wordo haci. Wel, ami tambe a disfruta dje programa. Dicon? Pasobra, wak, e asunto di astronomia ei e tabata pa mi manera un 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 Disney World, un tekenfilm, yen kosnan sofisticá ku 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 kosnan ku no ta kuadra ku e Beibel. Esei ta mi problema ku siensia ta pasando. Oké, nos ta pidi bo pa bo a check riba YouTube pa bo a mira e diferensha kon nan a gaya nos tur tempu. Riba YouTube a mu ku e kamera Nikon nuebeshen bo por a mira Venus, Mars, Jupiter, Saturno eksaktamente manera nan ta, no manera e teleskopnan ku ta programá ta mustra bo. Keme awor aki e Nikon P 900 a mustra bo ku tur mentira a wòrdu pone un banda, ruman. Si bo no ta kere mi, bai i chèke bo mes. E problema ku tin entre siensia i Beibel ta un kos ku nos tin ku komprendé bon. Wèl, siensia su filosofia ta mira, deskubrí pa kere den Dios. Kaminda Eklesiastes un nuebe ta bisa bo loke tabata ta loke lo ta i loke a wòrdu hasí ta loke lo wòrdu hasí. Asina no tin nada nobo bou di solo. Bo tende? No tin nada nobo bou di solo. Akaso tin algu ku hende por bisa di dje, Mira esaki, e ta nobo? Ya el a eksistí kaba pa siglonan ku tabata promé ku nos. Beibel, manera lo a bisa bo, ta kere sin mira, kontrali di siensia. Beibel ta kere sin mira a base di fe, pasobra Romanonan dies dieshete ta bisa bo, Asina ta ku fe ta bini for di tendementu, i tendementu pa medio di e palabra di Señor, no palabra di hende, palabra di Cristo. Galationan tres shete ta bisa p'eseis, Sea sigur ku ta esnan ku ta di fe ta e yunan di Abraham. I tres nuebe ta bisa Galationan mes, Asina anto esnan ku ta di fe ta bendishoná huntu ku e kreyentenan di Abraham. E bendishon tambe lo t'ei ora bo tin e fe. Hebreonan diesun un ta bisa, Awor, fe ta e seguransa di e kosnan ku hende ta spera, e konvishon di kosnan ku hende no ta mira. Bo no mester telescoop, bo no mester nada. Simplemente fe i kere. Pasobra pa medio di esaki e hendenan di promé aya a haña aprobashon, a base di fe. I sin fe ta imposibel pa bo agrad'é, agradá Dios, pasobra esun ku ta bin serka Dios mester kere ku E ta, ku E ta esun ku ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Pregunta. Bo ta kere ku siensia, astronomia, òf bo ta kere den e Palabra Santu di Dios? Den kual nan dos bo ta kere? Bo ta kere ku siensia, den siensia, astronomia, òf bo ta kere den Palabra Santu di Dios? Beibel ta kere sin mira, siensia ta filosofiá. Siensia su filosofia ta, mira, deskubrí, pa kere den Dios. Mi ta bai ku e último tèks pa nos bai drenta e programa di mi bròder Juan. Promé Rei diesocho bintiun ta bisa, Bo tin ku skohe. E ta bisa bo, Elías a yega serka henter e pueblo i a bisa, Kuantu tempu mas boso ta keda duda entre dos opinion? Si ta Señor, ta Dios, siguié, ma si ta Baal, siguié. Ma e pueblo no a kontestá ni un palabra. Wèl, e pala, e programa aki ta pará pa hiba nos bai biba den e lugá kaminda Kristu a bai prepará pa nos, e lugá santu. Un lugá kaminda e mente di hende no por imaginá nan. Un lugá kaminda no tin sufrimentu. Un lugá kaminda Dios a bai prepará pa nos. Un lugá ku nos lo topa tur nos ser kerínan ku a muri den Kristu. I nos lo bai papia kara kara ku nos Kreador atrobe. No ta bal la pena pa nos topa otro n'e lugai? Wèl, abo no ke ta den e lugai? Kaminda wowo di hende no por imaginá nan kiko Hesus a bai prepará pa bosnan, pa nos, pa mi tambe ta bai. Nos ta un par di pregunta ku mi ta ni ta bal la pena pa pa mi laga Juan kontestá nan, pasobra el a kontestá nan den e programanan promé. E ta bai a base di salbashon. Nan ta puntra ku bosnan ta kere ku salbashon ta den kreashon. Wrong! Nos no ta kere ku salbashon ta den kreashon. Nos a bisa, Juan a bisa vários bia, salbashon ta den e Kreador. No blua e kosnan den otro. Ma pa bo ta salbá, bo mester konosé e Kreador. Si bo no ta dun'é e alabansa ku e ta pidié, anto bo ta alabá kualkier kos. Manera Juan ta bisa palu, kiko kiko, kiko kiko. Bo mester konosé e Kreador pa bo dun'é e alabansa ku el a krea, ku e ta pidi. E kos ei tabata un problema fe den kuminsamentu. Kòrda riba Kain i Abel. Nan a duna, un a duna lokual ku Dios ta pidi, e otro a duna lokual ku e ke. Wèl, a tuma vários minutonan fe di e programa di Juan, mehor te Juan. Brother. Bonochi, un bia mas bai. Bonochi televidente di Solucion TV. Awe mes nos tin e programa numero nuebe, no? Numero nuebe, si, si. Nos ta sigui di elabora riba e creacion. Nos ta sigui conta esei manera semper. Tur ta sabra manera Dios a bis'é bisa a pone den Eden. I nos ta bai para un bia tambe, un bia mas riba un parti di creacion. Ok. E e e asunto cu cu bo ta trece a base di creacion simplemente ta pa e televidentenan por capta tur locual ku Dios a krea pa nan por duna e rèspèt na esun ku a krea, ku no ta hende. Anto ora bo kapta lokual ku Dios a krea, Bo ta dun'é e alabansa. E ta pidi bo. E angel ta bin abou, e ta bisa bo tambe, Adorá Esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Korekto. E ta bisa presis ta kua kreashon, bo mira kua Dios. Ke men e Sabat di shete dia ta mará na kreashon. Sin Sabat no tin kreashon. Anto bo adorá riba Sabat bo mester konta siman di shete dia. No tin shete sin seis. Na momento ku bo konta siman bo ta mira kiko Dios a krea, anto e nan bo ta haña e bo haña e adorashon kore Dios ta haña e adorashon korekto dor di su kreashon. Esi no tin posibilidat manera semper bo bisa pa kambia buta un dia otro di adorashon na luga di siste dia pasobra e ta traha asina e ta traha un patronchi ta den kreashon bo no kambia. So pa e kos ta un tiki mas duidelijk pa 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 E termina por comprende pa ora bo pasa e stapnan di den Genesis su Genesis con el a crea anto bo ta cana yega na e Sabat. Pero si bo no pasa e stapnan y acepta locual cu el a crea bo no tin Sabat. Correcto. Manera mi sa semper no tin shete sin seis. Pasobra bo no acepta Lokual ku el a krea. Sí, nos di shete sin seis. Ke mende imposibel bo bo ta selebrá Sabat sin mira Dios su kreashon. Pasobra e ta traha di un patronchi, shete ta mara na seis dia, despues ta bini Sabat. Den ora bo kont'é bo ta haña kada un onderdeel di e mundu bo ta haña. Anto e ta e ta e ta mustra bo tambe ku no tin duda ku e Sabat ta basá, bo ta mira Tur e tekstnan ku e ta mundu, e mundu ta plat. Korekto. E no ta e mundu ku nos ta siña na skol. No. Anto si bo no ke aseptá esei, bo no ta aseptá e Kreador, lokual ku el a krea. Ni bo no ta ador'é drechi, no bo ador'é tampoko. Lo bon pa yega, bon pa yega ta Sabat. No pa yega Sabat. Bo ta adorá un kos falsu. Korekto. Esei diabel a hasi, kambia e shete dia pone domingo. Anto di mes ora pone domingo ora di nos a bini. Mira esei a bin evento di revolushon ku Big Bang tur e historianan ei pa su Pa su pone na lugá di e kreashon original di Dios. Ora ku konta siman, mi ta kuminsá konta siman, nos a bai wak, nos a bai drenta den e tema ku mi drenta awe, un parti di e kreashon mi drenta awe, anto nos a bai awe, nos a papia di e parti aki bou, e abismo. Kiko ta abismo? Tur a sigui bèbè nan di abismo, i tambe nos tin un video tambe pa nos pasa. Pero mi na mi kuminsá elaborá riba e siman, anto nos por mira de ke se trata awe. Nos a bay papia di e parti aki bou di awa ku ta menshoná klaramente den Revelashon dieskuater shete, mi sa adorashon a krea shelu, tera, lama i fuente di awa. E awa aki bounan, awa inferior aki bounan. Wara, wara, wara. Mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta apresiá e koi. Pasobra wak, den kuminsamentu, tur e programa ku ta tin ante promé. Bo tata ariba. Bo tabata aki riba nan. Sí. Aki riba nan anto ku riba e tera. E nan bo tabata ta. Sí. Mi ta kuminsá konta semper aki riba. Sí. Awor. Semper ta kuminsá konta aki riba. Aki riba Dios a kuminsá. E ta menshoná den Génesis uno. Sí, e parti abou ei, e skuridat e bou nan. Sí. Pero e parti aki bou nan ta kon inmenso. Ke men ta riba. Yen mundu tin riba dje. Sí, pasobra lokual e programa na promé bo a papia di e firmamentu. Bo a papia di e laman di glas, bo a papia di e palunan, tur kos bo a papia den e programanan anterior. Streanan. Streanan, tur kos ai. Ke men awor ke bon ta ariba, bo ta bai e parti abou. Abou di, abou di tera. Ke nos ta bin haña Abou di tera. algu. Si bo wak ku bèrdat, bo por sali bai te na Australia i bou manera supuestamente e teoria aki ta bisa. Ke. Segun e teoria aki, ke men bo por bora un buraku, bo bo por bisa bo por bai sali te na Australia. Un ehèmpel mi ta duna. Ke men segun e e e e mundu plat aki, si bo bai mira e bon, e Australia ta supon si ta aki bou. No, segun esaki. Sè, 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 segun e e mundu ei Australia ta supon si ta aki bou. Si, anto segun esun, si, si, segun Dios su kreashon, tur pais ta riba tera. Si. Riba tera. Ok. No no bou di tera, no tin niun pais abou di tera. Segun e teoria, segun Dios su creacion. Aki nan si tin e parti cu mi nan ta bisa bo cu aki bou bo por bay Argentina, bo por bay Australia y bo por bay Antartida. Tambe so papia di Antartida bia pasa tambe den les, nos a mira Antartida rondó di nos. Ok, na na principio, Bijbel bisa bo na Genesis uno, Na prinsipio Dios a krea e shelunan i tera, i tabata tera tabata sin forma i bashí, tabatin skuridat riba superfisio di e abismo. Abismo ta aki bou nan. I Spiritu di Dios tabata move riba superfisie di awanan aki riba. Nan mira tin mas awa riba. Korekto? Mi pone e superfisie aki. Esaki ta poko komo aki tin awa. Awa ta. Awor, nan mira esa Salmo 24 pa reforsá e mensahe. Salmo 24, ta kuminsá unu ku dos. Tera ta di Señor. Esei ta unu. Ki bo ta lesa? Tera ta di Señor, i tur loke ku e ta kontené, mundu i esnan ku ta biba den dje. Sigui bai dos. Dos ta bisa, Pasobra El a fund'é riba e lamannan, i El a stablesé riba e riu. Nan, sí, e riunan. Ke men di tera, e tera i tur loke ta kontené. Ora e tera loke ta kontené, mata, hende, flornan, bestia, tur ko ta kontené. E ta sigui bisa mas abou, mundu i esnan ku ta biba den dje. Henter e mundu. Amen. Henter e mundu. Wak ta bisa, e ta fund'é riba lamannan. Wak, akinan no. Esaki ta mundu pa hopi di nan, hopi hende awendia. Hopi kristiannan ta kere den mundu aki. Kon e mundu aki por wòrdu fundá den awa? Kon ke den awa? Wak, si e ta bisa bo e ta fundá riba lamannan, fe e Salmo 24, dos, ya kaba E e mundu ku nos ta siña na skol no ta kuadra mas. No. Bo komprende? E ta bisa bo tur loke ta mundu i te esnan ku ta biba den dje. Tur e mundu aki. E ta funda. Tur e paisnan aki ku nan banderanan ku tur, el a funda nan, el a funda e riba laman i establesé riba riunan. Oke, e ta kuadra ai einan. Pero ora bo bai aki, e ta e ta bisa bo, bo ta mira e laman, anto Tur kos ta fundá riba dje. Riba e laman. Bo ta mira kinan, bo ta mira tera, ku tur loke ta biba dje, tur ta fundá riba e laman. Ku e shelu, ku sol, ku luna, ku tur, bo ta mira asta e shelu tin su fundeshi riba e laman. Anto esaki ta bestan ku ta kere, pasobra tin den Job bintiseis tin hopi kristiano ta bisa si, pero tera ta kologá riba tera ta kologá, Dios ta kologá tera riba nada. Bo ta mira kinan bon kla ku e tera ta kologá, pasobra e no tin e tin e tin Pilarnan si, pero e ta riba awa. Ta korekto loke e ta bisa bo ku riba nada. Bo ta mira bon kla ku e tera bèrdat ta koloká riba nada. Riba e bentura aki bo ta mir'é. Anto riba e versíkulo ei nan ta bini elaborá ku e ta koloká den espasio ta drai. E versíkulo ku a berese ya kaba. Komo un kristian, bo tin ku para ketu bisa, Tin un kos ku no ta klòp aki. Den kiko mi ta kere? Bo komprende? Komo si pone ku aki den awa, funde den awa? Aki nan bo tin mira bon kla. E tera ta riba awa, ku funda riba awa. Ta un kos ku nos no por splika, ta kos ku nos ta kere pa medio di fe. No tera no ta pa riba awa. Nos sa bon bon ku awa ta pa riba tera. No ta berdad? Aki nan Bijbel sa bo kontra aki, e tera ta funda riba awa. Anto bo ta lokual Job bisa esei bisa ku tera ta koloká riba nada. Pasobra komo un tera por koloká riba awa? Pero ta Dios ta kre'é asina ei. Esei ta e palabra di di. Esei ta e palabra di Señor. Sí. Bueno, anto no mester konfundí ku e versíkulo ei bisa si ku ta ta signifiká ku tera ta drai den espasio. Nunka mi ta skibí den Beibel ku tera ta fundá den espasio i ta drai. Den awa ta bisa aki, kla kla skibí aki, Job 24, un, dos, Tera ta Señor i tur loke ta kontené. Mundu i esnan ku ta biba den dje, pasobra el a fund'é riba lamannan i a stablesé riba riunan. E kos aki no por stablesé riba laman ku riu. Imposibel. Ku tur hendenan ku konta si por pon'é, tur hende ta hoga tòg? Mi ta bisa, mi ta mi ta Ke men, versíkulo di Beibelnan ku ta komprobá lo kontrario di e tema e tema ei. E abismo, manera nos a kabia di sè awor, Ta e awanan inferior aki bounan, anto e awanan aki riba, esaki ta superfisie kaminda Spiritu Dios ta move. Ke mende di tin un skuridat segun Beibel aki bou, den abismo. Genesis unu, anto Spiritu Dios ta move riba superfisie di awanan. Genesis un, dos, E tera tabata sin forma i bashí, i tabatin skuridat riba superfisie di e abismo. Korekto. Awor ki ta pasa ku aki bounan, loke tin aki, loke ta pasa aki bounan, No tin, nos no ta papia hopi, nos no ta papia masha hopi di dje. Ora bon tin Seol e bounan, e nan e Green Deep, esei ta e abismo. Awanan a keda inferior aki bounan. Ki ta pasa ku aki bounan bo no bo no por bai. Bo no por bai nada. Ah, bo tin, nos tin un video di. Nos tin un video, nos kere mustr'é kon un grupo di ekspedishon, un ekspedishon ku su primero a logra yega te na e final aki i kiko nan a eksperensiá i despues nan a sigui elaborá riba dje ku versíkulo di Beibelnan pa komprobá kiko Beibel ta bisa bo di e parti ei di abismo. One of the strangest places on the ocean's floor was only just discovered in the 1990s. And Mike Degree is one of a handful of people to ever see it in person. Without a doubt, one of the most amazing things that I have ever seen in the bottom of the ocean. And it was while filming for Blue Planet. It was in the Gulf of Mexico. And I noticed there's something out in the distance. Couldn't tell exactly what, but it looked like a dark band. And as we approached it, the dark band became a donut. I saw this donut that was black in the center. What the heck is that? And so as we get closer and closer to it, I noticed that the black band had what appeared to be kind of steam over it. And then I looked, and there was water lapping against the shoreline. This band was a ring of mussels. And inside the ring of mussels was a lake. And it's like, wait a minute, I'm already underwater. We went out over the water in this lake and tried to descend in it and bounced off. It was so super saline and dense that the submarine couldn't go down in it. We literally bounced off. And as we bounced off, we sent ripples heading back to the shoreline. It was insane. Interesante. Si, ta hopi interesante. Ke men e ke ai e hendenan aki a yega un kaminda. Nan yega un kaminda ku nan e manera lima, asina, lima. Si. Ta bou, den fondo. Nan a bini lima. Anto nan ta mira, nan ta mira kon ku e e lima ta para riba un otro un awa. Nan por komprende ko, pasobra e laman nan yega fondo. Bo bisa meimei awa nan a mira topa ku un ku lima para un kaminda. Anto nan ke mei no, kon bin e kos e kos. Anto nan kere baka e submarino den e awa bai sigui bai mas abou, pero nan yega un kaminda ku el a dal. E no por sigui bai mas. El a kon rebota bam, anto el a mira olanan bai, wak wak e ola ta bai dal den a sigui bai. Kaminda ke men nan yega un un limite kaminda nos no por bai mas hundu den abismo te abou kaminda Bijbel ta menshoná. Pa enanan bo ta e ta e ta pone bo para ketu tambe riba dje pasobra e ta bisa bo ku bo no ku nos no por sali. Nos por sali ni dje riba dje bou. Ni dje riba dje bou. Pasobra e submarino no por a sali. E por a sigui bai mas. E lei un kaminda limite den awa mes. Keme awa mes a bira un kaminda duru, mi no splika. Ma den e firmamento riba, e awa bou mes a bira duru. Kaminda ku e no por sigui bai mas abou. Anto el a mira ora el a dal, el a mira kon ora nan ta bai. Keme kon e ondanan, bo bisa, di awa ta sigui bai pasobra el a mishi ke un final di awa. O ta meskos ku dia klentenan kier a sali tambe. Chariba. Chariba. E ta bisa ku chariba nan por riba di un glas duru. Ke no por sali ni ariba ni abou. Anto ora bo bai Alaska, Australia? No, Antarctica. Antarctica tambe nan no ta laga bo. Subi. Subi pasobra e ta prohibí. Si tin un tratado Antarctico, 50 y pico paisnan firma pa no subi e riba. Pa no subi Antártida. Mihó mi sa aki na Antártida, pa no subi aki riba. Pasobra si nan subi, nan ta bai dal den e shelu. Nan ta bai dal den final di shelu ku Hesus ta bisa na Mateo bintikuater 31, ku tin e final di shelunan. Pero nan nan mester a yega na nan ku nan a prohibí hende pa mira koe. Sí, nan a subi riba, nan a haña sa su kos. Nan a hasi hopi espedishonnan ei riba nan. Pero awo e gainan aki Ku a yega te bou di na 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 e e profundidat ei ta un al un mister misterio ku ta hopi peligroso pa e gainan aki. Sí. Paso no ta kumini nan papia koi paso tin kos skondí. El a papia, el a papia faya nobenta, nan a yega e bou. Awor ke a pasa ku nan? Pasobra tin un parti aki tambe ku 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 nan nan a graba un kos misterioso pasa ku nan. Sí. Pero nos por wak tambe. Nos por wak. Dos cineastas colegas de James Cameron, director de las películas Avatar y Titanic, han fallecido en un accidente de helicóptero en Australia. Andrew White, de 52 años, y Mike DeGruy, de 60, estaban trabajando en un documental con el director de cine y la revista National Geographic cuando se produjo el accidente al poco de despegar al sur de Sydney. De acuerdo con las informaciones de los medios de comunicación locales, ambos se encontraban en Australia trabajando en un documental sobre Papúa Nueva Guinea. White había trabajado para Cameron en seis expediciones documentales en el fondo del océano. De un buzo y piloto submarino ganador del Emmy con 30 años de experiencia en filmación oceánica, dirigió la fotografía submarina de la película de Cameron Últimos Misterios del Titanic. El director de cine ha declarado en un comunicado emitido por National Geographic que los dos han muerto haciendo lo que más aman. Kogido. Tin hopi peliger den kogi brother. Pasobra lokual ku nan ta bisa ku e sistema ku nan muri e ta straño. Si nan a papia, nan a papia koe mester a papia no. Nan mester a menshoná e koe. E koe, si nan ke sigui gaña ei nan, nan ke sigui mantené nos tur den e sistema aki. Nos sistema aki ta un sistema religioso i polítiko. Ta p'esei pastornan ta defendé koe aki ta na morto, lidernan religioso, lidernan diplomátiko tur, bo bisa komersiantenan di tera tur ta defendé, rei di tera tur ta defendé. Dikon? Pasobra esei ta un sistema polítiko religioso pa nan traha plaka bai gol. P'esei m'a puntra bo Juan fe na e promé komienso di e promé programa, Brother Juan, bo ta drentando un tereno hopi peligroso ei, ta tereno di hopi hende ku hopi plaka. Sí. I I nan tur ta laga. adventista, nos tur komo adventista sa bon bon ku nos e sabat di este dia ta bini ta problema. Nan ta Tur laga esa ku. nan ta laga bo pasa ku e fásil. No, un bega ta bini tur e videonan di face di Flatuur, nan ta bini delete tur, nan ta blokeando tur kaba. Ya, ami mes tin experiencia ku mi no por bai live riba mi Facebook. Mi Oh. tin tur potret por bai, no ta tur video por por subi Facebook. Nan ta nan ta delete nan of nan ta mute nan. Wak, prome ku bo bai deep den esei, bo a kue algu fe Facebook di un hende ku a mir'ele, anto ora mi a mira e koi mi di e koki tin Problema, hopi seriedad den dje. Un ta un ta gewoon un programa bo ta presenta. Ta un programa ku bo mester para steady pasobra tin kos por sosode. Korekto, ku bèrdat nos ta referi, bèrdat bíbliko nos ta menshonando na mundu pa nan mira, pa nan mira kiko ta bèrdatnan i ku nan ta gañando nos i kiko ta e konsekuensia, kiko ta e meta di di e grupo ei oponente ku ta bezig ku e kosnan aki di gaña hende di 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 no mustra nos e bèrdat di e kreashon. You know, as you're as you're walking up, the first scene I found was really interesting was this first photocopy. You know, we're going to do a close-up of this, and we can talk a little bit about this in the video game, because, like I said, this is one of those things where it's a meme. People are laughing and having a good time, and yet the programmers of this video game put it in here to start off this journey. Let's just pause it here. Let's get a close-up of it so people can see and and people will realize exactly how silly this image is, how nobody believes this depiction. And yet they put this in the video game, the flat earth theory. Now, anybody listening right now Criminal, these Easter eggs can be. So, and that's how they roll, right? They're pretty good at hiding Easter eggs, right? Here's another printer Now that here's you a, can yeah, find. now here's a shocker. So we'll get a zoom in on this one. Check this out. This is really, really shocking. So let's see if we get a closer image of this one. I think you go in a bit closer, but let's just Yeah, zoom in a bit. Yeah. Here we go. This is a mugshot. And as, as everyone can see, hopefully it's legible for everyone that's tuning. Place. It's all happening. Okay, here we go. And this is in D.C., by the way, guys. This is in Washington D.C. This is the Space Administration headquarters. It's going to go down this elevator here. Gonna skip ahead. This is a laboratory that you actually have to fumble around. You can go ahead and pause it here really quick. You have to fumble around. I hit play and see I've got the combination ready, and I'm gonna punch it in. You guys are not gonna believe what's on the other side of that door. Again, this is Tom Clancy's The Division 2. It was released on March 15th, 2019. Tom Clancy is a very, very big brand. Here we go, we're going in. Looks creepy already. Right away. Just like what? Like what? Like another complete misconception, right? Something to mock, to make fun of it, to make it look Looney Tunes and crazy. Right. And there's like there's blood Yeah. on the table and the The flat earth. That's right. That's right. Yeah. But this room was so well hidden. It's like you, you There. Let's continue on Yeah. here. And you're absolutely right, Robbie, because the guy I'm playing with when he when we walk into the room, he's laughing. He's like, "Huh, huh, look, look, huh, huh." So you're right. That's the first thing that comes to mind is laughter. But I personally, take this pretty seriously. Sounds, yeah, this is absolutely ridiculous, but it's still shocking that they spent all this time programming this into a game. Ta algu, por bisa ta kriminalnan mes ta tras di koki. Pasobra hendenan ki ta bezig ta hinka e kosnan den otro hende den un game, un wega pa nan mata esnan ku ta tras di flat earth. Esnan ku ta adorá esun, esnan ku ta adorá esun ku krea shelu, tera, laman i fuente di awa ta nan nan ke mata. Bo mira el a kuminsá na prente su anstel, el a prente mesora, el a kuminsá prente su anstel, pa bo mira kiko nan ta adorá. E bestia su imágen. Anto nan a kuminsá, esaki ta e logro, esaki ta e, e bo por bisa e short di Revelashon diestres. Kaminda ta bin mata tur esnan ku ninga di adorá bestia i su imágen i numero di su nòmber. Ta prome ku el a sali prent ta sistema solar. Ke ben. Ke den un wega di di PlayStation bo ta mira ku nan ta antisipá kaba kiko ta bay pasa ku esnan ku ta kere den e Kreador. Bo sa ku wak e koki gewoon ta un kos hopi serio pasobra bo ta bezig ta hinka e kosnan aki den hende su mente. Bo komprende? Anto ki Beibel ta bisa di koki? Beibel papia yen kos di koki. Revelashon di stres ta amplio. Revelashon di stres ta amplio den e tema aki. Ke ta aki nan ta e ta un short ta revelashon di stres kaminda e bestia su imagen ta bai laga mata esnan ku nenga di ador'é. E adorashon di Dios solo ei zondag i domingo ta esei el a prende. El a sali prente e son stèp pa bo mira kiko ta nan adorashon den ken ta kere. Pa e koi ta kla kla e raspa. Den e pelikula aki, den e video aki. Kla kla ta. Bo Kla ta mira kla e ku raspa. kla nan ta kla prepará pa likidá nos kaba. Pasobra tur kos ta kla. Ta bes nan ta kuminsá delete videonan, kuminsá delete videonan di Flatuur kesei nan, anto nan ta kuminsá bin ku yen videonan pa kontra di Flatuur, pa ridiculisá e Flatuur ku nan teorianan di Anto bo sa, bo sa ku, bo sa ku nos ta ketu bai bezig ku kore trae papa ku kore ke konai, anto kaminda e kos ta E boe seca seca ta costa. Koki ta ta final e ta. Nan ta kere, nan e grupo oponente den iglesia ta kere ku domingo ta kon e dia ei so. Pero e e bo tin e bèrdat ta ki kiko ta selebrá domingo? Kiko ta selebrá domingo? Dikon yama zondag? Dikon yama Sunday? Nan ta adorá solo. Nan ta adorá nan ta nan ta adorá Dios solo. Mester nan pone solo meimei ku yen planeta rondó dje. Anto di dia sabado di siete dia nos a celebra creacion cu redencion. Un ehempel mi nabo dia mama ta diescuatro di mei. Bo no celebra dia mama sin mama. Mester tin e mamanan pa celebra cu nan. Awor mi bisa no mi ta celebra dia mama pa mi mester e mama. Un ehempel. Anto asina ta e e idea di hopi di e sabatistanan cu ta kere den sabat cu ta e ta e ta seo e seo di Dios asina so sin e recuerdo di creacion ta barat. Si bo wak riba e seo tin e Dios su nomber. su título i su teritorio. Anto esei ta preparó pa duna bo frente, ku mientras san ku rekonosé Dios komo Kreador, e Dios di Sabat. Di manera mas splika bo, no tin shete sin seis. Ta imposibel bo ta kere bo ta keda kas shete dia, anto bo ta no ta interesá kiko Dios a krea, si e ta plat òf rondó. E no ta bai. Pasobra ta un Kreador tin, un kre un kre un un kreashon tin ku el a krea. No por tin dos kreashon. Te pa bo bisa no ta importá bo kua ta kua. Bo ta mira si si bo no sa ainda kiko sea ku bo no ta kere kiko sea ta, wak unda unda e kos ta bayendo aki. Si bo no ta kerendo den e programanan, wak bo ta mira ku e ta yegando un kaminda ku bo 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 tin ku para steady pa bo Dios. Den un korto tempu di bo bisa foi 2013 e nan kuminsá subi kaya riba Facebook Ku e tema aki a wak el a bira mas profundo, tur nan ta puntra bo, e puntra, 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 puntra. Anto no por bai bisa puntra iglesianan, pasobra iglesianan a sera porta kaba pa tur flatirt. Tur iglesia a sera porta pa e flatirtnan ku nan no ke nan, nan no ke nan. Nan no ke nada ku nan. Nan no ke pregunta over di koi, nan ke kuestion, nan no ke niun kuestion kontra koi, nan no ke haña nan ku problema ke koi. Tja, no ta kuenta. So nan a mira ke koi ta bira problema. Nan ta defende te, nan ta defende esun a stel a la muerte, te na morto, ke men pastornan, tur tipo di lidernan religioso, kuminsá entera tur ta defende esun a stel, sab, sin sa kiko ta e konsekuensia di e sistema solar ku ta bira marka di bestia. Pero Ellen White tambe a papia ta kuenta di e gritu duru. Korekto, bo den wak e buki aki. E buki aki nos tur por hende Jeffrey, buki yama Ultimo Operacion por Ultimo ta splika duidelijk kiko ta e mensahe ku e gritu duru ta bai ta bai ta. Kiko ta e mensahe ku nos a bai prediká ora nos a e ultimo ña bida ku ta bira gritu duru. E tema ta e sabat di di shete dia, tambe e kreashon kompleto. E ta bisa bo bon kla. Anto esei ta bai bira e pia di trompeká pa hopi hende, e ta bira sarandeo. E ultimo ña bida tur ta bira nan. E mensahe ta sanger kompleto. Wake up! Korekto. Wake up! Nos a sigui ku esaki, e parti aki, ban papia di dje. Nos a kuesá un kuadro mi splika e bon kla. Awor, si nos a wak e video, ke men di ku e supmarino a yega te nan e final aki. Ke men esaki ta e final di e oséano. No por bai mas abou. Abou tin abismo. Nos ban komprob'é bíblikamente den buki di Génesis. Génesis shete diesun. Ok, Génesis shete diesun ta bisa bo, Den e di seishen aña di bida di Noe, den e di dos luna, riba e di dieshete dia di luna, riba e dia ei, tur e fuentenan di e gran abismo, esei nos papia lo aki, a rementá, i e bentananan di shelu a wòrdu habrí. E men el a kibra, anto asina e por a yena mundu. Mi ta bai kambia e, mi ta bai kambia di di malchi, pa nos bai un mihó bista. Esaki ta loke a pasa. Esaki mi por splika mas mihó. Esaki ta traha spesialmente pa splika diluvio. Loke a pasa den diluvio ta ku e e e e fontein di awa a kibra, anto yena awa bin aden. Anto benta di shelu ta mas habri yena mundu ku awa. Ke men esaki a un bista ke men di kaminda e submarino a yega el a sega te nan kaminda e no por bai mas den e den e abismo. Esaki awanan ka keda atras na momento ku Dios a separa e awanan. Djariba, anto letra shelu, na Génesis unu, ocho, seis bai ocho, e awanan infe aki riba nan, e a yama shelu, anto e awanan ka keda abou, e tabata laman, laman, anto e tera seku a paresé. E awanan ka keda abou, ta saki nan, ku yama abismo. Einan e submarino, esei ta e lokual ku e submarino a mira. E submarino yega akinan, te akinan. Anto e ora el a dal den e rant aki, el a mira ora nan bai. So si bo yena mas awa. Si e ora nan bai. Bo dal dje, bo ta mira e olanan ta bai dal. Bo a mira ei? Si, si, si. T'esei nan a mira. Nan a yega na un final di e oseano. Anto e ora nan, diluvio ta bisa bo presis ku ta djaki bou a drenta bin ariba. Ke men djaki bou. Aki e parti aki bou a kibra yena mundu ku awa djabou i djariba. Ke men djariba awa yena. Esaki ta e Wak chikit ei ta e arka di Noe, anto e e parti ei ta e toren di Babel, pa bai un demostrashon komo di loke Génesis ta papia di dje den prinsipio, loke a pasa den diluvio, toren di Babel ta esei. Anto di mes awa yena djariba i djabou. Ke men pa nos no kere ku ta lokual ku nos ta hañando aktualmente di awaseru a pasa. Lokual ku a pasa ta djabou plus ariba. Djabou plus ariba. Asina mundu yena ku awa. Awa drenta djabou i djariba. Anto el a kai kuarenta dia i kuarenta nochi, anto awa yena e mundu yen yen, kaminda ku e arka di Noe a keda flota e riba nan, i kaminda niun hende mas, el a pasa, segun bo resa e historia, el a subi tantu pia riba e seru di mas haltu, ke men no tin un spasio pa niun hende salba, ke men ta solamente esnan ka subi den e arka. Kiko ke pasa na diluvio? Aki nan wak bon unda awanan ka unda e shelu ta te pa bo ke haña e fontein di awa. Kon e mundu kon el a siña ku awa? Si bo basha awa riba dje, e awa ta basha abou. Dikon? Pasobra awa ta bai riba un bala. Awa ta bai den un riba den un inhoud, den un bleki, den un bòter. Den un tayó, pa e mester tin un hopi awa pa riba dje. Asina esei ta esei ta e likido su sistema. Mas tèks, mas tèks pa bo komprobá bo mes ku e koi wak pa mi, mi mi ni gana di mira koi mes mas. Pero Korekto. pa e televidentenan por komprondé, tin ku mustra. Sí, pasobra e kos aki no ta e no ta komprendibel, e no ta e no tin vishon, no ta nada, e bo por splika kos aki. E awanan, si e kos den espasio e ta, no unda awanan a bai den espasio ora nan ta na shelu. Akinan e ta mustra bo, e ta mustra bo e bentananan. Bentananan kaminda awa drenta. Drenta bentana. Awa drenta. Anto el a bin djabou plus djariba manera bo a kaba e mustra Plus wòrdu. djariba, djabou plus djariba awa yena mundu. Ta e fontein di awa kibra segun Genesis shete diesun, anto nos kumpra den ocho Genesis ocho dos, bo ta bolbe reseba wak kiko pasa ora e awa awa sobi kai. E fuentenan di abismo i e bentananan di shelu tambe a wòrdu será. Ke e nan ta ora awa sero stòp e kai. El a sera, ke mende e parti abou e inferior a sera ku awa sigui sigui bin ariba. Ke e awa sero For di shelu a stop. Esei ta Genesis ocho dos. Korekto. Awa stop asina. So e ventananan abou a sera, e ventananan ariba a sera, anto e abou e ventananan tambe a sera. Ke men tin tin kos tin un nos a sera ku nos por sali. Pasobra si mester a habri ventana mester a kibra abou. Anto mester a habri ventana ariba ta pasobra nos a sera. E mundu ta sera nos por sali. Mester habri bentana riba mester a habri, anto abou mester a kibra e fontein di awa pa awa drenta. Anto esei ta e loke a pasa ku e submarino ku el a dal den e fontein di awa ei kaminda ku esun a kibra. E kos ta tur duidelijk posibel e ta pa wende por komprondé. Korekto. Si bo ke komprondé, bo Si, komprondé? bo ke komprondé. Ya. Mi tin Salmo 42, shete, e ta papia di e profondidatnan ta yama profondidat. Na e zonido di bo waterval. Tur bo ondanan i bo olanan grandi a pasa riba mi. Ariba. Riba mi el a pasa. Ariba, ke men di e bou e ta. Ok. Job 41. Pa un ola pasa riba bo, bo mester ta abou di dje. Ta keda tuma lugar solamente asina ki e sistema aki. Kua tèks mas bo tin? Bo tin hopi. Nos tin un lesa tur e tèksnan. Di 41, 31. El a bisa, E ta hasi e profundidatnan herebé manera un wea. E ta hasi laman manera un pòchi di un hende. Salmonan seis, nuebe, Wèl, dos, el a bisa tres. enanan ku e ta pone fundidat herebé. Loke e manera bisa woi riba e, El a mira e. El a mira manera dam di kayente ta sali for di awa. El a mir'é. Por ta e manera Por ta e meneer ei no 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 sa media tèks ei. Por ta el a Koffie ta ora kuadra. e ora e por ta el a bai disidí bai studia Bijbel ku a pasea ama muri. Por ta e ora e ama disidí bai studia Bijbel wak ta pasando. Ke men el a bai e bou el a mira ki Bijbel ta bisando ho. Sí, anto por ta si e ta studia Bijbel el a bai wak el a wak un Bijbel pero el a el a muri por ta e chèns no. Nos no sa. Pero e kos ta e p'esei mi ta bisa e no ta komprendé kon bin awa ta para un kaminda ku bo sigui bai mas abou. Kaminda ta den awa kawa. Ta den awa ta kon bin e no por sigui bai mas dikon ta dal den duru kaminda ta awa tin nan kon bin tin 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 lima e riba nan pero biblikamente nos ta mirando aki ku e ta sera nos ta riba pes abou anto diluvio ta komproba bo makina bo burakunan ke koe para traha bo tin bo tin e potret no burakunan ke koe para traha pa subi awa bin ariba wak e burakunan aki. Siensia bisa bo ta kraternan ta di asteroidenan ku kai for espasio. E burakunan aki no ta di e fontein di awa ku kibra bai tera manda awa riba. Ta burakunan inmenso ka yena e mundu aki ku awa. Bo ta hende rònt mundu, na Argentina, na Arizona, Australia, bo ta hende na Venezuela, tur kaminda rònt mundu tin e burakunan aki. E burakunan aki no ta niun asteroids. Ta awa di ariba, awa di abou. Bo ta komprendé bon kla ku si awa bin djariba no, na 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 gòlpi no, benta e shellnan habri bin abou na gòlpi. Pasobra kon grandi ta buraku den tera. Pero bon, kuarenta dia, kuarenta nochi. Kuarenta dia, kuarenta nochi, awa ke ta kai no, e ta traha un buraku no inmenso. Djabou e tambe ta traha buraku. Ta hopi awa yena riba mundu aki. Bo ta mira ku e e Dios no ta laga duda. Laga duda. E bo tin kita tur e dudanan ora bo mira palu, palu grandinan, bo tin kita tur e dudanan ora bo mira e burakunan. Pasobra kon ei ta keda, nan ta keda komo evidensia. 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 No. Anto siensia bin gaña bo kon ei ta kosnan di di nan mes ideanan sientifiko pa pa desvista bo for di e bèrdat bíbliko, e bèrdat di Kreador. Mi ta Job 41, 31 ta bisa, E ta hasi e fundidat herebé, ma rekaberesé, Salmonan 6, 9, 2, Mi a senk den lodo hundu, kaminda no no tin lugá pa para. Mi a kai den awa hundu, i un deluvio a pasa atrobe over di mi. Over di si, over. E bo ta i bou anto ariba di mas awa. Salmonan 6, 9, 14 ta bisa, Libra mi for di e lodo i no laga mi sink. Laga mi wòrdu librá for di mi enemigunan i no for di e awa hundu. Salmonan 107, 24 bisa, Esei, eseinan a mira e obranan di Señor i su maravianan den e profundidat. Tur loke ta agradá Señor, e ta hasié den shelu i riba tera, den laman i den e profundidatnan. Amen. Salmo 95, 4 ta bisa, Den kende su man e profundidatnan di tera ta? E kabesnan di e serunan tambe ta di dje, den dje. Job 38, 16 ta bisa, Bo a yega di penetrá te den e fuentenan di laman? Òf bo a yega kana rònt den e lugá skondí di profundidat? Hopi tèks di profundidat, no? Revelashon 21 ta bisa, I mi a mira un otro angel ta baha for di shelu ku e yabi di e abismo i e kadena grandi den su man. Abismo. Wak, e ta papia di abismo. Bo ta mira e e e e korondoi papia di abismo. E yabi di e abismo. Un shelu ta, un abismo ta de goki. Sa goki p'esei nan ta mira planeta. Bueno, e mundu ku Dios a krea ta un reino. Pasobra tin mas lès aki nan, nos no papia di Seul, nos papia di, tin mas sekshon aki bou nan. Pero nos, e kos tur ta lèsnan ta un riba ku nan kurpa. Bo bai papia di nan tur pareu. Pasobra mas hopi lès bo saka for di kreashon, mas hopi lès mes. Ok, y mi a mira un otro angel ta baha for di cielo cu e yabi di abismo. Revelashon 21? Si, ta 21, si. Bai lesa caba? No completo. Lesa, lesa. Y mi a mira un otro angel ta baha for di cielo cu e yabi di e abismo y un cadena grandi den su man. 22 ta bisa, Y el a gara e dragon y e colebra di antiguedad, kende ta Diabel y Satanas, y a mar'é pa mil aña, i a tir'é den e abismo, i a sera i seya esaki over di dje. Asina kiko a pasa? Ke men, loke a pasa, loke ta pasa ku diabel ta, den mil añanan e ta rebent'é aki den, den abismo. Anto e ta sey'é over di dje. E ta seya Satanas, e ta keda den abismo pa mil aña. No ta manera siña nos Na iglesia ku ta riba tera ta keda dor no tin hende pa tene. No ta bèrdat. E ta bai, e Beibel bisa den abismo. E ta bisa bo duidelijk e ta seye over di dje. Over di dje. Nos sabi ke men kaminda e ta ei ta kaminda ku e e submarino no por a yega. E ta fásil. Ke men di e buraku e e e abismo mester a kibra pa awa drenta. Mester a habri e abismo pa hinka Satanas, so mester a habri ku un e ta bisa simbolikamente el a bin ku e yabi di abismo, el a habrié hinka Satanas aden seyé. E ta duidelijk, ke men abismo ta un sekshon apart bou di laman, kaminda ku bou nos no por yega, anto e ta bira prison pa diabel den futuro. Anto ora bo ora wak e dos gardareronan di Gardara, ora nan topa ku Hesus, pues nan di ku Hesus, Ki bo tin ku nos, Yu di Dios? No manda nos den abismo. Nan ta sali bisa dia Hesus, No manda nos den abismo. Ya nan sa kaba ku aki nan ta un prison pa nan. Ora bo resa Isaías, den Isaías 14, mi ta era e tekst awor aki, diskulpa mi ta era e tekst kompleto awor aki, e ta bisa bo bon kla ku Satanas a kai fi shelu, Bai riba tera, despues e ta bai mas abou den abismo. Ya e ta pronosticá caba, profetisá caba for den Oude Testament. Ta p'esei e demoñonan sa bon bon cu e dennan ta bai. Osea, ta p'esei mi ta gosa e sistema di e flat earth pasobra e ta hasi hopi tekst duidelijk, visibel pa bo por komprondé e tekstnan. Pasobra si bo no tin e flat earth, si bo no tin e kos, bo no ta bai komprondé e konan aki. Bo ta keda spekulá. Sí. Bo semper ora bo ta splika e mensahenan aki, bo mester tin obranan pa bo mustra nan e e realidat ke men visiblemente. Bo mester por mustra nan ku den praktika de ke de ke se trata. Semper ora ora bo studia palabra di Dios, bo mester bin ku partinan den praktika pa nan mira, sino nan ta komprende. Si ke el a tira den abismo i a sey'é, i esaki over di dje pa e no gaña e nashonnan. Mas te ora ku e mil añanan a keda kumplí, despues di e kosnan aki e mester wòrdu gelòs pa un tempu. Revelashon dieskuater Awor, shete. si bo bo ta haña, bo mester kere esei nan, no? El a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Shelu, tera, laman i fuentenan di awa. E ta bisa bo dirèkt ta kua ta kua Dios ta kere tal kos. Ora ora esun e e e e e Revelashon 20 mes, no, ora bo ta sigui lesa un parti mas ariba, no. Parti mas abou, Revelashon 20, no? E ta bisa bo ku Satanas a wòrdu gelòs un tempu kòrtiku. Ora mil aña a kumpli, Satanas, na shete, e ora e mil aña a kumpli, Satanas a wòrdu gelòs for di su prizòn, i el a sali pa gaña nashonnan ku ta keda riba kuater skina di tera. Bo ta mira kon ta klòp? Sí. Ta wak? E ta bin ariba e ora ei. Ariba ta bin. Bin gaña esan ku ta riba e kuater skina di tera. E ta papia di e kuater skinanan. Gog i Magog pa reuní nan pa guera, nan nan kandidat ta manera santu di laman, i nan a subi riba e henter e hanchura di tera, i a ronda nan kampamentu di esannan i e stat stimá, i e kandela baha for di shelu i a devorá nan. Men djariba kanta ta bin basha ba Débora nan. Nan a subi, Satanas a bin bek ariba, ora e mira es wòrdu pasa, anto e e angel el a wòrdu gelòs un tempu, anto a subi riba kuater skina di tera. E di skina, aki di skina. Kòke di nada, kòke no di, wak, e kòke no no ta ni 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 na di level pa bai e skina, unda level ta? Kuater skina. Unda e ta ni level. E kòke ta un hemellichaam e ta. Segun e teoria di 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 zonnestel e kòke ta un hemellichaam. E mester ta un gewoon un planeta, un un kuerpo selestial e ta. Nan ke gaña bo ku nos mundu ta un kuerpo selestial, ta bèrdat. E kuerpo selestialnan, hemellichaamnan, a wòrdu traha di kuater dia, nan a wòrdu pone den shelu pa duna lus riba tera. Pa duna señal di dia, ora, fecha spera. E mu, e nos mundu no por ta drei a duna señal tambe mesora, e ta bai. Wak imposibel un hende ku ta mira e programa aki ta keda kere den kooi. Ta hopi koppig e mester ta pa e nenga e Kreador su kreashon. Korekto. Fo'i ora e angel ta bisa bon kla, adorá esun aki, su ta sa ki bo tin ku adorá. Anto e marka da bestia siguramente ta e zonnestel. Esaki ta e marka da bestia. Adora su kria shelu, tera, laman i fuente di awa, adora e bestia i su imagen i e number di su nomber. E ta facil. Mirando wega tambe dje wei kon e e e guy ta cuminsa na prende e zonnestel pa despues e bin mata e flatirtan. Bo mira kiko nan ta adora. Nan ta adora Dios solo. E ku aki ta un sistema religioso politico. Tur pastor ta defende, macha hopi cristian ta defendele. Comenzan tur ta defende e teoria aki, pasobra nan ta kere den e ku aki ta un creencia, ta un adoracion falso e ta, na Dios solo. Si nan sa, hopi di nan sa mes. Ni nan ta busca pa sa. Como nan ta bay tras di cen, nan ta bay tras di poder ke esey, nan bay cay den e den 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 pica. Sí, ma nos a splik'é, nos a basa versíkulo di Beibel, vários versíkulo, tin mas versíkulo di Beibel di mes ku ta splika mas kos. Pero, pa e siman aki, nos a konta esaki, e parti di e siman aki pa nos wak kiko ta abismo. Pa tur hende mira, anto nan mira un versikulo Bijbel mas, bo mira den e plaganan na Revelashon diesseis, Revelashon diesseis, pa bo mira, Revelashon diesseis mi ta resa na kuater, esaki ta e di tres angel. Ku ta basha un plaganan riba te riba riba mundu aki. Wak kon ta basha aki. E di tres angel a basha su kònchi den e riunan i fuentenan di awa, i esakinan a bira sanger. Ke men? Anto ora bo wak e promé promé plaga, un ta kai riba tera, un ta kai riba laman, un ta kai riba fuente di awa ku riunan, anto un ta kai riba solo. Sobra ta kai riba e bestia, e bestia su imagen, e trono di e bestia, asina ta asina ta bai kaba e shete plaga. Pero e promé kuater plaganan ta kai riba promé, di dos, di tres, di kuater di e kreashon. Imagina bo. Bo ta kere bo tin ku, bo tin ku. E kos ei ta un estudio e koitá. Bo ta mira ku tur kos ta sigui volgorde di Revelashon ku Daniel. E ta sigui un sekuensia. E plaga ta kai, ey, wak, e ta bisa bo adorá. Revelashon dieskuater shete ta bisa bo adorá esun ku kria shelu, tera, laman fuente di awa. E plaga ta kai ben ko tera, laman, fuente di awa. Bo a mira e sekuensia? Pasobra e problema ta e kreashon. E grupo ku no ta adorá e Kreador, e grupo ku ta adorá e bestia su imágen. E ta masha fásil mi sa bo mester volg studia bo Beibel na e volgorde. Klaru, bo buki lias, e ta masha fásil. Si bo ke kita pone si, bo tin problema pasobra segun Revelashon bintidos, e ultimo parti di Beibel sa bo ku e plaganan ta kai riba esnan ku kita for pone riba dje, anto esnan ku kita for dje, nan nòmber ta wòrdu kitá for di buki di bida. Ta p'esei mester masha kouteloso me ku Revelashon Daniel, asept'é manera ta bisa bo, no kita ni pone. So, den e buki di Daniel i Revelashon, e e propósito ta pa haña kristoséntriko, no siensia ni otro Teoria, Cristocentrico den e buki Daniel Revelacion. Facil. Awor ei, mi a mi sigui kapi ku nos siman. Tantu tempu bo ta bezig ei. Maya, un parti ku bo pone riba Facebook hopi great, bo sa? E parti ku bo pone di di literatura, e kuater literaturanan. Bo papia di historia, Profesia, poesia, parábola. Korekto. Einan mi bo pone bo dje ku siensia no t'ei. Siensia no t'ei. Siensia no t'ei. Si, Bijbel ta, Bijbel ta inspirá ku Dios na di kuater literatura, kuater literatura, historia, poesia, parábola, profesia. E buki aki ta un buki, e no ta un buki sientífiko. Tin nada di siensia den dje. No. O, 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 dikon tin e sabínan? Anto tin hendenan studiá Ku hasi nan estudio tòg nan ta papia kontra di siensia ku Beibel. Nan ke bisa bo ku Beibel ta un buki sientífiko, anto e buki Daniel ta un buki sientífiko. Ta bèrdat. Den Beibel, for di Génesis te Revelashon, Kristu ta séntriko. Hesus ta séntriko. No siensia, no teknologia. Kristu séntriko. Daniel, den buki Daniel bo ta mira Kristu ta drenta den e santuario, den e den e ratzal den shelu, den e korte selestial. Den Revelashon bo ta por mira Kristu den e santuario ta kanda meimei di kandelarnan. Te men Kristu ta sentriko den e bukinan di Daniel, Revelashon, henter e Beibel ta Kristu sentriko. No siensia ni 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 teknologia. Kualke ateo mi ta bisa bo ku e buki aki ta buki pa hende loko. Pasobra bo ta kere un kos ku bo no ta bo no a mira. Anto siensia ke komprobá, mira loke Dios ta bisa òf funcion Dios. Anto sin fe bo no por agrada Dios. E buki ki ta buki pa hende loko ku ta kere kos sin mira. Beibel bisa bo ku aki bou tin awa, ei bou tin awa. Beibel bisa bo aki riba tin awa, ei riba tin awa. Beibel bisa bo ku tera ta riba laman, asina ta. Kimente loke Beibel bisa mi ta kere. Mi no ta bai hasi niun prueba sientífiko pa mi prueba ku ei. Tin komprobantenan si, tin muestranan atras ku hendenan ka purba pa dal den e dal den e partinan bíbliko pero esei no ta esei no ta idea pa kere den Dios. Idea ta pa kere den e Beibel sin mira. Ese e koe ta ta siensia ta manda bo hacié pasobra semper su filosofia ta mira descubrí pa kere den Dios. Pobre e tin cu descubrí mira pero nos cu ta de cristian nos ta biba gewoon a base di fe locual cu e Bijbel bira nos ta kere y mira. Si mira, si, abo un pastor bisa mi bo sa no, mi a descubri cu bu Bijbel ta un buki san, un buki cientifico, ya cu mi dicidi mi ta bay misa mas bon pa rabia cu mi, pasobra bo bo bay un botica bay busca gasolin, bo bo bay un pomp di gasolin bay buka un number, number di di sorteo di wega Corsou, pasobra iglesia tambe men con, iglesia bo bay ta bo ta bay papia di Bijbel, anto Bijbel ta un buki di di fe di Jesus. Ke mende, bo no por bai papia di siensia den un iglesia òf bin un puki pòrno den iglesia, un buki di natuurkunde, e no ta bai. Ora nan ta bruando kos den otro, anto bo no por, bo no, anto bo no por reklamá, ora bo por bin mas. Anto bo por bisa, bo por bisa, bo por rabia ku mi. Pasobra e bèrdat iglesia no tin nada ke ber ku siensia ni teknologia. Nos por usa siensia ku teknologia si, nos hasi kidanan, usa kameranan, usa e teknologia di un kanal di televishon pa nos por hiba e evangelio Dilanti. Pero no ku no den e evangelio tin siensia ku teknologia pa bisa otronan di dje pa salbashon. E ta imposibel. Manera nos a konta siman semper, loke ta tin ta lus, ta tin awa ta tin. Na versikulo tres ta bisa Hesus a bisa, Dios a bisa sea lus. E parti kla el yama e dia, anto e parti sukú el yama e nochi. Ke men e parti e prome dia Dios a traha dia di prome dia di bintikuater ora. E ta traha tempu. I mi diesdos ora dia, diesdos ora nochi, diesdos ora anochi, dura bintikuater ora. E di dos dia, el a buta un, Dios a bisa el a buta un firmamentu meimei di e awanan, meimei. Génesis un shete. Meimei di e awanan. Anto e un kupel, un firmamentu. Anto el a yam'é shelu. Anto e sobrá awa ku a keda abou ta e abismo. Shelu, tera, laman i fontein di awa. Tin Bijbel ta bisa bo bronnan di awa, fontein di awa, abismo, ke otro palabra ta? Fuente di awa. Varios tradukshon ku ta nifiká mesun kos. Awa nan ka keda abou, pa sobra. Di tres dia. Señor a hala tera na awa un banda, e awanan a keda abou di shelu un banda, anto tera seku a paresé. Génesis un nuebe, E ora ei Dios a bisa, Laga e awanan ku tin bou di shelu bin huntu na un lugá i laga e tera seku paresé. I asina tabata ta. Korekto. Anto e ora ei e ta bisa, Laga tera produsí vegetashon, mata, flornan, eseinan ku ta duna simia. Ke men ku un koko ta pari koko. No tin simia di koko, ke men ta pari mango. So fe dia Dios a krea, el a keda men kota awe. Ke men no tin e kambio di genero. Ke mañana ske un par di koko no por bira un banana. Ke men e kos ei no ta eksistí. Manera Dios a traha nan, anto el a bisa e ta bon. Bo sa ku siensia ta bisa ku universo ta den ekspanshon ke ta bai? Ke men di ku den ekspanshon nifiká ke ta birando mas grandi dia pa dia. Ke men di ku E streanan aki ta bai mas leu, e luna ta bai mas leu, e sol ta birando bai bira mas grandi, bai mas leu. Si asina ta. Kaminda Bijbel di saba ku Dios a bisa, kada dia ku e kabia ta el a keda bon. El a keda kla, el a bisa el a keda bon. Akinan, den e teoria aki si, tur kos ta den ekspanshon. Ke men segun nan e luna ta bayendo mas leu dia pa dia den espasio. Kansami. Esei ta diabel su ideanan. Diabel ta keda kontra Dios. Kansami om. Di sinku dia, di kuater dia, sorry, e di, Dios di esei, el a traha, el a pone lusnan di firmamento di shelu pa duna lusnan di lus riba tera. Pa duna señal di dia, fecha i oranan spesial, fechanan spesial, stashon di aña. Sol ku lus strea wòrdu traha di kuater dia, el a pone nan den shelu pa duna lus riba tera. Den shelu Dios a pone solo. Un solo, un luna. No doshen tantu miyon solo of doshen anto ni ku kuenti anto boso ki siensia ta bisa bo? Siensia ta bisa bo ku solo ta un strea. Ke men di siensia ta bisa bo net net kontrali ke anto ku kada un planeta tin masha hopi luna ta rondoi nan, bien planeta rondoi nan. Kaminda Dios ta bisa bo Génesis un dieseis, I Dios a traha dos lus grandi. Sí, dos lus grandi. E lus grandi pa goberná di dia, i e lus chikitu pa goberná di nochi, i el a traha streanan tambe. Dos lus el a traha, dos. Sí, dos. Kla, nan dos a traha. E ta kere òf no ta kere? Korekto. I Dios a pone nan na e firmamentu di shelu pa duna lus riba tera, i pa goberná di dia i anochi, i a separá lus. For di skuridat i Dios a mira ku esaki tabata bon. Sí, kla. Hasta awor ta pasa bes ken dia. Ke men ta kla kaba, e ta bon kaba. Ke Tabata men no tardi, tin, tabata. no tin niun ekspanshon ainda. Ke men ku mundu ta birando mas grandi, Australia ta birando mas leu, nada di kosnan ei. Ta por tin nan, no pa nos, pa esnan ku no ta kere den Dios. Korekto. Ke men di no ta, no ta aseptabel pa bisa ku e iglesia ku ta un strea solo ta. Solo ta un strea. Di sinku dia Hesus a piska nan den laman i para den shelu. Esei ta di sinku dia. Wak bon e ta pone tur kos na volgorde, ke men e ta pone e ta traha dia prome ku anochi, e ta dia ku anochi prome e ta tempu, e ta traha e ta traha ke men lus ku anochi, e ta traha e firmamentu, e shelu, e ta traha tera, e ta pone mata riba tera, piska den awa. Ke men mi ku bo traha un kas. Bo ta traha bo kas, bo ta basa fundeshi traha, bo ta traha kamber, kamber, kushina, baño, sala eseinan, bo ta pone pachi wc, bo ta pone den baño. Bo ta pone bo kama den, bo kama den, den, bo kama den kamber, bo stof den kushina. Ordená. Ordená. Ke men kòke tambe ta ordená. Ke men di e kos aki no ta ordená. Aki nan e awa no ta na waterpas, e solo ta mucho masha grandi mes te banda, anto bo tin ku drai rònt dje pa baña dia ku anochi. Kos no ta klòp. Kaminda kabes abou, bo no ta kome de kòki mi tòl. Mi ta kompletamente for òrdu. Di seis dia Dios a traha bestia tereste ku hende. Tur kos el a traha, el a traha via su mes, el ta bisa ta sosodé, via su palabra. Segun Beibel, Bo ta wak Salmonan shen, versíkulo tres, ke sey tur, ta Beibel ta komprobá ku Dios ta bisa via su palabra, anto kos ta sosodé. Pero hende ta úniko ku el a traha ku su man, el a el a traha ku ku tera, el a traha ku skupi, el a hasi lodo, el a forma hende, hòmber, anto for e kustia di e hòmber el a traha hende muhé. Anto ku wak bon, bo resa e historia di kreashon bon, ni Adam ku Eva no tabata presente ora e kreashon. Kende Adam no a mira nada di e seis dianan di kreashon, anto Eva, ora el a traha Eva tambe ta na soño. Pero ora Dios a traha Eva, el a manda Adam soño, el a saka un repchi traha Eva. Kende ni Adam ku Eva no a mira nada nada. Kende e di shete dia ora ei. Fe nan fe ta kuminsá. Tabata e ultimo dia di kreashon, el a e dia ki el a bendishoná santifiká e dia aki komo konmemorashon di su kreashon, pa rekordá su kreashon. Lógikamente ora el a bisa Adam ku Eva kiko a kon kiko a sosodé. Kon e krea nan, henter esei si e kreashon, anto ora Adam ku Eva tabata tin ku hasi ta asept'é pa medio di fe, den perfekshon. Ke men di no manera hopi ta kere ku Adam ku Eva ta den perfekshon nan no mester fe. No ta bèrdat. Adam ku Eva no a mira nada nada di kreashon. Nada. Nan a aseptá ku pa medio di fe riba Sabat di santu di Señor, Dios a bisa nan awe Sabat shi dia, anto ta selebrá e dia aki tur siman. Di nobo Pa konmemorá su kreashon. Sí, esei ta e lokual ku Dios traha i e hendenan ei simplemente pa nan kere sin ku nan tin ku bai buska nada Di pa. otro materia pa sa kiko Dios a krea. A base di fe. Un ehèmpel ta un ehèmpel ta ku meneer Brug Nobo, bo ke sa ken a trae ki dia nan a bié Tur e tur tur e detaye di dje, bo ta subi brug nobo, e parti pa bou di dje tin un plakat, un monument, anto einan bo ta haña e nòmber di e funda esnan ku a trahe, ken a bié, kua tabata e gezaghèber, tur e kosnan ku ta di e tempu ei, di ki aña a bié, tur kos ei bo ke sa, bo ta haña riba e plakat ku tin riba brug nobo. Esei ta e monument. Ke mende awor e plakat ei, e monument ei no tin balor sin e brug. E brug no por tin balor sin e placa ta men tur dos mester otro. E monumento ta pa bo mira pa bo mira di unda e brug a sali. Awor akinan no tin esaki no tin monumento esei e yama evolucion big bang. Ke men ku ciencia ta bisa ku tantu miyon di aña ta tin un explosion den espacio niun hende mira niun hende sa ta tei pa mira nan ta supone via ciencia. Anto di mes e no tin un monument, e no tin nada, ni un bewijs ken a trahe. Ta bes a yama evolushon. Na skol tambe ta bisa bo ku kos ta bini di evolushon. I nan por bisa bo ta bini kreashon pasobra e no ta skibí den Beibel. E no tin un kreador. E ta masha fásil mes. Esaki ta e sabat di se dia ku bo ta bai haña persekushon. Riba dje, no esun di keda kas mainta tabata di so. Esaki si, esun di kere rekordá e Kreador. E angel ta bisa nos adorashon krea shelu, tera, laman i fontein di awa. Keme sistema solar ta e kontrapartido di e kreashon di Dios. E ta fásil, mi ta mira pakiko mester bisa ku no ta bèrdat. Mi ke lesa un parti di e buki lès aki di tempu di fin di Guia di Estudio, letra grandi, di Bijbel Sabbatskol pa maestro aprel mei yüni di 2018, na blachi shen. E mensahe di kreashon, repasá Revelashon dies, Revelashon kuater, 11, Salmo 95, seis, shete i Salmo 103 huntu ku bo klas. Tambe komo maestro bo ta duna na bo klas repasá e versíkulo di Bijbel ei. Di akuerdo ku Bijbel, kreashon ta e motibu ku nos ta adorá. Wou, bo ta papiando di e buki les di Adventista, ku nos ta Adventista, nos ta kere den e kreashon pa nos yega di shete. Tende kiko nos ta bisando. Korekto. Hombre, nan mes ta manda bo. E mes ta manda bo, si. Nan ta diciendo, di akuerdo ku Beibel, kreashon ta e motibu ku nos ta adorá. Kebe nos no ta adorá e kreashon, nos ta adorá E Kreador. E Kreador. Di akuerdo ku Beibel, kreashon ta e motibu ku nos ta adorá. Dor ku tin kreashon, nos ku adorá e Kreador. Si no, ken nos ta bai adorá? Si tin kreashon, ken unda nos ta nos kere pa nos adorá? Bo sa ku den Beibel, den Revelashon kuater ei, e ta mustra bo un adorashon selestial ku ta tuma lugar den shelu, ku ta dia di dia i nochi. Ku bo a resebe tòg? Anto e lès ki mi ta papia di dje. E lès ki mi ta papia di dje splika bo di adorashon den shelu. E ta duna bo un voorbeeld pa mira kua ta adorashon den shelu i kon ta adorá riba tera. E kos ta e kos aki ta un lès no fasinante pa bo studia. Keme Dios a den Jesucristo a duna revelashon no na Juan no pa mira asta kikon ta adorá den shelu. E binticuater ancianonan ta ta rudia dilanti di Jesus banda su corona abou. E ta bini binticuater trono riba e laman di glas. E e kos ta fasinante. Studiamento di Bijbel ta masha dushi mes. Den e buki di Rehemia, adorashon ta wòrdu hustifiká a base di kreashon. Ta abo so ta Señor aba tras shelunan, e shelu di e shelunan, ku henter nan ehérsito, e ehérsito selestial ta buig bo dilanti. Nehemías nuebe, seis. Ke men di ehérsito selestial ta buig su dilanti pa motibu di kreashon. Magina bo, ha? Meskos tambe den buki Revelashon dentro di e konteksto di esena, esena selestial di adorashon, e binticuater ansianonan ta duna mesun motibu pa adorashon. Digno bo ta, nos Señor i nos Dios, pa risibí gloria i onor i poder pasobra abo a krea tur kos. I pa e motibu aki, i pa motibu di bo boluntat, nan tabata eksistí i a wòrdu kreá. Revelashon kuater dies un. No ta pa kasualidat ku Salmonan ku a ta reflehá e bida spiritual di Israel i ta ekspresá nan sintimentu den Israel su aktonan di adorashon ta pone kreashon den e núkleo di adorashon. E verbo hebreo pa adorashon, his ta we, ta histaweh, kual ta aparesé 25 bia den Salmo, semper ta wòrdu hañá den konteksto di adorashon. Pa e salmista, solamente Dios ta wòrdu adorá, pasobra e ta esun ku a traha nos i no ta nos i no ta nos a traha nos mes. Salmo shen versíkulo tres. Adorashon den shelu. Bo a bini ku e senanan. Adorashon selestial, adorashon na tera ta pa motibu ku Dios a krea. Wak kon kuantu énfasis nos Adventista ta pone den e kreashon. Anto nos no ke rekonosé kiko Dios a traha. Wak, tur kos ta base di e kreashon. Korekto. Pero bo mester sa kiko el a krea sí, tòg? Mester, pasobra e adorashon selestial no ta basá riba kreashon. Keme den shelu tin adorashon bintikuater ora. Segun Nehemias, òf bo bai den Revelashon kuater dies un, e ta papia di adorashon selestial. Ariba tin adorashon tambe na e Kreador. Awor aki bounan a bin ku idea ku no mester di kreashon. Kon ku ta, kon kiko el a krea ta nada, no importá. Bo ta mira kon Beibel ta nabe koi na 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 un sekuensia, anto ta bisa bo presis kon ta adorá. Dikon no ta bisa bo e adorashon di e selestial? Pa bo mira e aki bou mi ta biba. E ta mustrando bo ku tur kos ta bai na volgorde. Ku ariba tambe tin adorashon. Anto segun regla, segun e lei di Dios. Wak, mi ta haña ku e palabra sea mundu plata o mundu rondó ta salba. Wak, ta stupides di di marka mayor. Bo komprendé? Sí, bo mester sa kiko Dios ta ke. Bo mester sa, bo mester konosé bo Kreador. Kon por ta? E kos ta bíbliko ta Tur 25 bia den Salmo ta wòrdu presentá e motibu di adorashon ta kreashon. 25 bia den Salmo so! Sin konta sobrá partinan di Beibel. Bo ta mira kon importante e buki di Asan ta? A Pa era e promé reportahe bíbliko riba adorashon ta un respòns direkto riba e akto divino di kreashon. Adorashon no tabata solamente e promé akto humano, adorashon tabata e promé akto di rekreashon riba kreashon. No, akto di reakshon riba kreashon, Génesis dos, tres. Pa e motibu aki e mensahe di promé angel ta aludí yama na e mandamentu di Sabat, usando eksaktamente e mesun palabranan manera den mandamentu mes di Éksodo 28, 11. Ta p'esei, di Sabat pa Sabat, sernan humano ta rekordá ku kreashon tabata e motibu fundamental pa adorashon. Manera Ellen White ta bisa, a pone importansha di e Sabat komo memorial di kreashon ta ku e ta mantené semper presente berdadero rason dikon adorashon ta pa Dios so. Laga nan boys, e buki las aki ta tremendo. Tur kos bo tin kinan nan. Buki las bo mester material adventista bo ta kla. Sin kreashon no tin pakiko adorá. Tin adorashon selestial, tin adorashon riba tera. A Tur dos ta basá riba kreashon. Master e buki di esaki ta. E programa aki si nos sigui bai dilanti sigui pa riba nan nos ta siña masha bigoshi. Nos ta bai elaborá riba kada un parti ke bai falta. Kora bon nos ta menshoná solamente shelu, nos ta papia riba shelu, riba e palnan, riba e fontein di awa, riba Antártida. Nos ta papia tambe di un biaha di tera. Bo sa ku na IJsland tin un tera pretu pretu kanta di laman, un santu di laman pretu no. E santu di laman ta pretu. Unda ta kosnan ku bo tur elaborá riba dje. So ma ta p'esei tin Sabat Shadia pa rekordá su kreashon. Ke men kiko diabel a hasi? El a hiba tur hende den espasio pa bai den un fantasia pa lubidá kreashon. P'esei a lubidá Sabat Shadia. Ta p'esei a bisa rekordá e Sabat, rekordá. Ta kos ku a lubidá. Anto wak ora a bin ke e flatur dilanti loke Dios a krea, e koe a spanta tur eso, ma a lubidá. Ke men di, nos ta den bon kaminda, si loke si nos sa ku pershon ta na kaminda, mirando e video di e e video gaming, nos ta mirando kla kla ku kiko ta e motibu di e persekushon, foi ora e bo ta mira den e wega ku ta a kuminsá na Print e zonnestel pa bo mira de ke se trata. E Kon programa. bisa foi 2016 mi a bisa tur hende, e zonnestel ta e marka de bestia. E zonnestel ta e marka de bestia, e sistema solar ei. No! Loke bo ta papiando, e kos berdad. Wak, bo mira wega aki no. Prome kos ku e e e frankotirador a print ta e sistema solar, el a printe. El a print pa tur hende mira ku ta esei ta nan Dios. Esei nan ta adorá. Bo ta mira kla ku e adorashon, kiko e problema ta? Adorashon. Hopi ta papia tokante di e persekushon, persekushon. Wak, awor ki e ta un tiki mas duidelijk, duidelijk pa bo wak unda e persekushon ta, enton riba kiko e persekushon ta. Riba kiko, si. Riba kiko. Adorashon. So, tabata ta tabata bisa un sierto kos di e e e persekushon Ku e kos ei no ta klòp. Awor bo ta mira duidelijk ta unda e persekushon ta. Korekto. Bo a mira e wega, ta kos serio ta pasando. Sí, anto mi ta ke, mi ta mira kon bin a salt'é ku e buki lèsnan aki. Mi, si bo tin e buki lèsnan aki, bo no por salt'é. I bo no por salta e parti aki di kreashon. Bo mester mir'é. Òf bo òf nan a bul'é. Òf bo tin ku bul'é, salta buki di lès, para e lès pa bo no mir'é. Unico manera. Pero usando buki les material adventista, ami di tur mi material adventistanan foi diecinuebe, shete, shete nuebe mi ariba, shete ocho. Mi tin mi materialnan, mi tin macho buki les mes, material adventista, buki spiritu profesia, bijbel, mi tin macho mes. Pero di nan mi ta come. Maske mi a cay atras un tempo, pero mi a keda cu nan wanta y awor aki mi ta disfruta di nan den e programa aki. Ok. Well. Mi ta spera ku lokual ku a wòrdu presentá awe a alimentá bo mes spiritualmente pa bo yega kaminda Kristu, kaminda Dios ke pa bo yega, ruman. Nos ta duna bo nos, okay, Juan ta duna bo e lèsnan aki ku e ta haña djariba. Ami ta duna mi parti, hasi bo parti tambe. Si bo ta haña ku e ta bal la pena, si abo ta haña e ta bal la pena sigur, kompartié ku otro hendenan. Pasobra e lugá kaminda Kristu bai prepará ta un lugá pa nos tur bai einan, en ke pa nos niun bai pèrdí. Esei e parti di mi, sperando ku e próksimo programa nos por konta ku bo. Amen. Sí, di bari tambe Pastor Feliz anochi. Nos ta konta ku boso otro siman studia bo Bijbel, wak e material adventista, bo buki les ku eseinan. Volg e kreashon di Dios, kada versíkulo di Bijbel den Bijbel di kreashon, studia nan, lesa nan, bo ta mira ku nan un sekuensia nan ta. Anto e ora ei, asina bo ta bo ta bin kapta kiko de ke sa trata e persekushon ku ta biniendo aki un bes aki. E mester bati ese dia lo bira problema pa motibu ku ta Dios a krea. Otro siman nos a bin pa elaborá riba un otro parti di kreashon, manera esei bo a bisa nos a parti sa e siman aki nos a papia di e fontena di awa. Tin mas sekshonnan segun bo wak e parti di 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 den e den e pintura bíbliko e bounan tin sehol tin mas parti tambe tin mas sekshonnan e bou ku tambe tur ta bíbliko ku no mester papia di dje pero ta tuma hopi tempu ta hopi lès nos ku tuma pa papia riba kada tópiko pero bíblikamente sin kita sin pone nos ta kon les'é pa tur hende mira kiko Beibel ta bisa tokante di e partinan di kreashon di Dios. Te ku nos a keda pasa un felis anochi te otro siman ku Dios kere den programa Siensia versus Beibel ku den kanal di Boy Isidoro. Danki.